Nu hab ekj to junt jesajcht, daut negative Jedanken sent nich onbedinjt jeftich. Oba hia es, wua daut jeftich woat. Wie fungen eene niee Rieej von Bootschoften aun, twee Wäakj trigj, wua wie vetalden von heelet Denkjen. Un ekj well dee von junt, waut hia sent jewast, uk dee von junt, waut hia nich ea sent jewast, een poa Dinja bloos denkjen halpen. Ekj jleew, daut woat ons halpen, om daut gaunze Paket bäta toop kjrieen. Twee Sindach trigj, dan vetald wie von, woo wie aus Menschen eenjemol en veschiedne Bubbles bennen sent, wan wie en ons Denkjen kjamfen. Wan wie en Depression sent, ooda wan wie Nerven Trubbel haben, dan sent wie en disen Bubble eenjemol bennen, wua onse ieejne Realität nich de Woarheit es. Un wie vetalden doavon, un ekj sie dankboa, daut väle von junt haben nich bloos jehorcht, dee haben doa wieda met jeschauft un spazieet to Menschen un vetalt. Un daut jeft mie sea väl Moot to weeten, daut wie komen hia nich bloos sindachsmorjes toop toom mea lieren. Wie komen hia toop, wiels wie wellen zelebrieren, oba wie wellen uk onse Läwes derchseenen un Gott bäta kjanen lieren un ons bäta kjanen lieren un seenen, woo schaufen Dinja. Soo, ekj wudd to daut soo dit sajen, ekj wensch, jie wudden junt een Frint sieekjen ooda Frint sieekjen ooda eene Grupp von Frind sieekjen, wua jie kjennen von dise Dinja openlich vetalen un bloos junt selfst sennen, honest sennen. Twee, ooda latste Sindach, dan vetald wie von dise Idee von, woo ons Vestaunt un ons Denkjen twee veschiedne Dinja sent. Weet jie daut noch? Ons Vestaunt es daut physische Poat en ons Kopp, waut wie kjennen soo to sajen een Jliet nanen, krakjt soo goot aus een Oarm ooda een Foot. Wie haben een Jliet en ons Kopp, waut doa Vestaunt heet. Oba ons Denkjen, daut es nich onbedinjt physisch, daut sent onse Jefeelen, daut sent de Dinja, waut wie nich seenen kjennen. Un soo, dise twee Dinja schaufen veschieden. Oba een Dinkj, waut ekj well haben, jie sellen en Denkj hoolen, waut wie säden, es, dien Denkjen kaun dien Vestaunt endren. Dien Denkjen haft de Krauft, om dien Vestaunt endren, besonda daut wie räden von eene Zuchboon. Dien Denkjen kaun en dien Vestaunt eene Zuchboon moaken, wua dien Zuch von Denkjen well bowen foaren. Un dit es schlajchte Norecht, wan wie väl negative Jedanken haben. Daut es eene goode Norecht, wan wie ons lieren, positiv to denkjen. De goode Norecht es, daut du hast de Krauft jekjräajen von Gott un du hast de Fäichkjeit jekjräajen von Gott, daut du kaust dien Denkjen enstalen. Daut meent, daut du kaust dien Denkjen kontrollieren. Aus du daut jleefst ooda nich, wie kjennen ons lieren, ons Denkjen to kontrollieren, wiels wie haben de Krauft doaräwa. Un vondoag zemorjes woa wie von hauptsächlich twee Dinja vetalen, un daut es, wie wellen vetalen von waut Depression es, soo daut wie kjennen ons een kjlien bät bäta reed moaken, wan wie met eemol daut feelen ooda wan wie Menschen haben, waut doa fält to halpen. Oba wie wellen uk vetalen von wua kjemt daut häa, soo daut wie kjennen een kjlien bät bäta reed sennen, wan doa met eemol dise Dinja passieren, wiels wan wie nich weeten, wua daut häakjemt, ooda waut doa passieet un daut met eemol aunkjemt, dan weet wie jlikj, woo wie kjennen doafäa reed sennen. Un soo dee twee Dinja jankat mie, en eene korte Tiet proowen uttopacken un bloos daut jie weeten, doa woat väl Information ooda väl Information en dise poa Minuten sennen. Wan jie doa irjentwaut haben toom Noten moaken, dan wudd ekj junt jieren Moot moaken to doonen, ooda wan jie wellen bie ons een Bilt moaken von some von de Dinja, waut hia opp Screen sent. Jie kjennen daut uk doonen, ooda jie kjennen lota komen sajen, jie wellen, jie weeten von dit Information haben jeschekjt, un wie woaren uk en june Small Group Forums sennen, soo daut jie kjennen doavon vetalen. Uk dee von junt, waut online horchen doonen, wudd ekj sea Moot moaken, froacht nu un daut jie nich bloos dit hieren, oba jie kjennen doa wieda met schaufen, perseenlich un met june Grupp. Soo. Aus eene Kjoakj, jleew ekj, haud wie sullt de Grupp sennen, wua doa met Menschen schaufen deit, wan dee met irjentwaut kjamfen. Wie aus Christen sellen dee sennen, wua doa reed sent, om onse Oarms optohoolen, wan Menschen met irjentwaut kjamfen. Un wie haben en veschiedne Städen haben wie dee vesocht to halpen, en äa jeistlichet Läwen un soo waut. Oba wie sent noch hangen jebläwen, wan wie denkjen, daut wie haben Menschen emotionally ooda emotional jehalpen met äare Jefeelungen, met wäa, waut dee denkjen doonen. Un ekj frei mie fa soo väl von junt, waut doa met eemol voll sent von daut Thema. Wie wellen Menschen halpen, because daut es een grootet Problem von de Welt, daut Menschen met daut kjamfen, met daut denkjen. Un wie motten ons reed moaken, wie motten doafäa bäden, wie motten mea Dinja von dit vetalen, soo daut wie kjennen ons halpen, daut wie kjennen ons selfst un aundre Menschen met dit bedeenen. Un soo, daut ieeschte Dinkj, waut ekj wudd jleichen to doonen vondoag, es, ekj wudd jleichen bloos met junt to bäden un dan woa wie aunfangen, von dit to vetalen. Ekj dank die, Jesus, fa met ons hia sennen. Ekj dank die fa diene Jnod, diene Leew un fa dienen Fräd besondasch. Ekj bäd fa dee, waut hia sent, waut doa eene schwoare Tiet finjen to denkjen, rajcht ooda de Woarheit to denkjen, daut du woascht Licht schenkjen un daut dien Heilja Jeist woat Hopninj wiesen. Ekj bäd fa dee, waut doa met Menschen dealen doonen, waut doa met äare Nerven kjamfen, daut du woascht Weisheit un Krauft jäwen toom vestonen. Un besondasch, daut du woascht met diene Weisheit halpen, Dinja trajcht to kjrieen un trajcht to denkjen, un daut wie woaren ons kjennen lieren, emma dolla soo to denkjen, aus waut du deetst, daut wie kjennen jeheelt woaren, daut wie kjennen Heilunk finjen un daut wie kjennen Läwen spräakjen. Dankscheen fa hia vondoag met ons toop sennen. Dankscheen fa ons Vestaunt beruijen un ons Fräd jäwen. Soo, waut es Depression? Ekj well junt, ea ekj de Froag auntwuaden doo, well ekj dree Dinja sajen, waut Depression nich es, wiels dit halpt eenjemol dit poa kloa to kjrieen. Eent von de Dinja, waut Depression nich es, es, Depression es nich eene Persoon, waut doa to nuscht to brucken es. Un de Uasoak, wuarom ekj daut saj, es, wiels väl Menschen, waut en Depression wonen ooda met Nerven kjamfen, dee jleewen, daut de goode Doag von äa Läwen sent verbie, dee jleewen bloos, daut see sent nu vebrukt. Daut es nich de Woarheit. Wan du en Depression best ooda du kjamfst met Nerven, daut meent nich, daut du vebrukt best, daut meent nich, daut du nu foadich hast. Daut tweede, waut daut nich meent, es, daut du stupid best ooda du best domm. Un ekj well han, du saust daut hieren. Bloos wäajen daut du Depression feelen deist, meent nich, daut die daut nich toorieekjt ooda du best nich kluak. Daut es nich, waut daut meent. Un daut dredde Dinkj, waut daut nich meent, es, daut doa nich Hopninj es. Un daut es, waut väle Menschen en Depression feelen, en äare Bubble von Realität feelen see, aus doa es nich Hopninj. Un ekj well to die vondoag sajen, daut doa es mea Hopninj aus waut du jleefst, un daut es dichta bie aus waut du jleefst, un dise Hopninj es väl, väl, väl jrata. Soo lang aus du odmen deist un dien Hoat pompen deit, dan es doa een Himmel voll Hopninj aun diene Sied. Okay? Wiels Gott, dee es een Gott von Läwen, Gott es een Gott von aul dise goode Dinja. Un soo, doa es väl Hopninj fa die un ekj well han, du saust daut nich vejäten. Nu, wie han et aul jesajcht, ekj well wada sajen, Depression es nich onbedinjt Sind un daut es nich onbedinjt eene mentale Krankheit. Okay? Un ekj well han, jie sellen jeneiw horchen, waut ekj saj. Depression es nich onbedinjt Sind, daut kaun eenjemol von Sind häakomen. Oba Depression en sikj selfst es nich Sind un daut es uk nich eene mentale Krankheit. Depression es een Signal, ooda daut es een Sign ooda een Tieekjen, waut die waut sajcht, daut doa passieet irjentwaut. Woa jie daut please en Denkj hoolen? Depression es nich eene Krankheit, daut es nich onbedinjt Sind, daut es een Sign ooda een Tieekjen, waut die sajcht, daut irjentwaut es oajch. Okay? Nu, ekj weet nich, waut jie doonen, wan en jun Foatich noch mol dit Licht aunkjemt. Waut doo jie? De Haunt scheen väahoolen, right? Jo? Waut doo jie, wan dit Licht en jun Foatich aunkjemt? Waut doo jie? Daut nu seenen? Kaun ekj junt eene Froag froagen? Es dit een domet Licht? Es dit engine light en jun Foatich? Es dit een domet Licht? Waut es een domet Licht? Okay, un jie weeten, daut es nich de Woarheit. Daut es nich een domet Licht. Daut Licht en sikj selfst es nich een domet. Daut es krakjt, woo domm sikj daut spieet, wan daut Licht aunkjemt, oba daut Licht en sikj selfst es nich een domet. Daut es een feinet Licht, wiels wan daut Licht doa nich wia, dan wurscht du nich weeten, doa wia waut oajch met dien Foatich, right? Soo daut Licht, daut deent een purpose, daut deent een Zwakj, un daut Zwakj es, dee well die wiesen, doa jeit waut aun un doa fält attention, doa fält Oppmoakjsomkjeit to jäwen aun dien Foatich. Nu, doa sent een poa Dinja, waut du nich met een engine light deist. Okay? Du deist een engine light nich, ooda wan dien Foatich een engine light aunjeit, du deist dien Foatich nich bloos fuaz en de garbage nenfieren, deist. Du hast een nieet Foatich un du best opp dän Wajch irjentwua han un du best wiet auf von tus un dien engine light kjemt aun. dan fuats du dän Tow Truck, dan kaun hee dän en de Garbage fieren. Wäa von junt haft daut mol jedonen? Wie doonen nich soo, right? Wuarom nich? Because daut Engine Light es nich, meent nich, daut daut Foatich nu vebrukt es onbedinjt. Daut Engine Light sajcht bloos, doa passieet waut. Un krakjt daut selwje es Depression. Depression es een Sign von daut irjent waut jeit en dien Läwen aun. Du kaust daut spieren. Du kaust daut en dien Denkjen spieren, du kaust daut en dien Vestaunt spieren, du kaust daut en dien Kjarpa spieren. Un daut es een Signal, daut es een Tieekjen, waut die sajcht, irjent waut passieet doa, un doa fält Attention. Oba bloos wäajen daut du Depression feelen deist, meent nich, daut du nu vebrukt best. Okay? Daut aundre Dinkj, waut wie nich doonen met een Foatich, waut een Engine Light aun haft, wie doonen nich daut Foatich bloos soo wiet foaren, waut daut ieescht däwat. Oba daut haben von junt doonen un some von ons veleicht doonen, nich? Bloos foaren un foaren un seenen, wanea daut woat utgonen. Un dan jeit daut met daut Foatich toop ut. Daut Licht woat eventually utgonen, oba daut Foatich es dan vebrukt. Right? Un daut mott wie uk nich doonen. Wan wie Depression haben, wie foaren nich bloos. Some Menschen, dee sent utjebrennt un dee rakren met aules, waut dee haben, un dee schlopen nich mea un dee foaren bloos. Oba eemol feelen dee Depression un dee weeten nich, waut doa aunjeit, un dee joagen bloos un joagen bloos un joagen bloos, waut aules nich schauft. Daut es uk nich, waut wie doonen. Wan wie Depression haben, daut es een Sign toom die sajen, hey, wacht mol, hia jeit waut aun. Okay? Un dredde Dinkj, waut wie nich doonen met Depression, es waut hia irjentwäa sajcht. Wäa sajcht, jie daut Licht emma toohoolen? Bloos doa fuatkjikjen, right? Ooda een Schruwendreia nämen, daut doa opphulen un daut Licht doa rutpulen. Daut wudd veleicht fein sennen, nich? Un daut es, waut väl Menschen met Depression actually doonen. Dee konzentrieren aun Depression enne Städ waut doa en äa Läwen aunjeit. Dee woaren vesieekjen, dit Depression loos to woaren un ut dise schwoare Tiet bloos mol rut to komen, proowen. Un väle Psychologen, dee woaren ons Joaren proowen to sajen, hey, doo met diene Depression dealen, enne Städ met daut, waut hinja de Depression es. Un soo, daut es sea wichtich. Väl mol saj wie to ons, daut wie aus Menschen sent en dree Parts enjedeelt. Wie sent Kjarpa, wie sent Seel un wie sent Jeist. Un irjentwua en dise dree Städen en dien Läwen kaun waut aungonen, waut wie nich weeten. Un soo, doa fält Attention, doa fält Oppmoakjsomkjeit to jäwen, doa fält waut to fixen, doa fält wua aun to schaufen. Soo daut daut Licht kaun utgonen, daut de Depression kaun wajchgonen. Oba daut es daut Dinkj, waut wie väl mol nich wellen doonen, right? Wie wellen nich Tiet nämen toom en ons Läwen schaufen, wan Depression kjemt. Nu, ekj well junt vea Uasoaken gaunz kort jäwen. Nu, ekj saj dit nich to junt, wan du en Depression best un du hast aul dit bedrekjte Läwen. Ekj saj dit nich toom Dinja fa die schwoa moaken, sajen, oh, nu hab ekj de Frieheit toom depressed sennen, because daut haft bloos Result. De Uasoak, wuarom ekj dit saj, es toom daut wie ons kjennen väabereiden, daut wan dise Dinja en dien Läwen passieren, daut du nich brukst en Depression sennen, ooda daut du kaust leichta rutkomen, wan du doa best. Doa sent vea Uasoaken, wuarom Depression eenjemol äwa däl kjemt. Un hopentlich hool jie daut en Denkj. Eent es, un dit woaren väle von junt probably nich jlikjen, daut ekj daut saj, oba daut es een biological problem. Eenjemol hab wie een biologischet Problem un daut meent, daut ons Kjarpa es irjentwua nich gaunz jesunt. Un dit kaun von aule Sorten veschiedne Dinja häakomen. Nu, horch, waut ekj saj. Wan ekj saj, daut haft met dien Kjarpa to doonen, daut meent nich, daut ekj jleew, daut kjemt genetically häa von diene Elren, diene Väaelren ooda Grootelren, waut emma, daut du nu best bloos met dit jebuaren un du woascht emma depressed. Daut es nie nich, waut wie sajen, un daut es nich de Woarheit. Okay? Dien Depression es nich genetically metjebuaren von diene Elren un du un diene Grootkjinja woaren uk emma depressed. Waut ekj hia met meen, daut es, daut eenjemol ons Kjarpa es nich gaunz jesunt, wiels wie läwen en dise Welt, wua doa Krankheit sent. Un eenjemol dan passieren doa bloos Dinja en ons Kjarpa, waut doa biologisch sent, un doa fält Attention, doa fält met to dealen. Un dit es wuarom jiedatmol, sorry, daut ekj to junt Frues vetal, oba jiedatmol Frues, wan dee haben een Baby jehaut, ooda wan dee eene jewesse Tiet en äa Läwen derchgonen, dee Hormonen, dee kjamfen, doa gonen Dinja en dän Kjarpa aun, un daut kaun Menschen waut doa brinjen, wua dee äa Vestaunt sikj doa nich mea rut weet, un soo, daut kaun noch mol passieren, daut von soone Dinja kjemt daut häa. Okay? Nu, daut meent nich, daut daut mott soo sennen, daut meent nich, daut du daut Frieheit hast, en diene Depression to hucken un sajen, okay, nu hab ekj een Baby jehaut, waut emma doa passieet. Nu, to Mana, dee daut krakjt staut, wie haben bloos aundre Dinja, waut doa passieren, oba dan weet jie mea bäta von waut ekj vetal. Soo, daut kaun een biologischet Dinkj sennen, noch mol, waut doa aunjeit, un doa fält Attention un doa fält met to schaufen. Oba sea, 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 sea foaken, Depression kjemt von relational problems ooda Verhältnisproblem. Un daut kaun en een Verhältnis sennen. Wie sent jemoakt fa Verhältnis, wie sent jemoakt fa Relationships. Un wan dien Relationship met dän Menschen, waut du saust enj sennen, nich schaufen deit, dan mott eemol kjennen wie bat doa komen, wua wie en Depression nenkomen. Daut kaun met die un diene Kjinja sennen. Wan du een Kjint hast, waut du bloos rebellisch es ooda onjehuarsom es, ooda jie komen nich mea foadich en de Relationship, schauft nich mea, ooda met diene Elren, ooda met dien Partner, wan dien Marriage nich schauft, dien befriedet Läwen nich schauft, un du proowst de Tiet nenn to jäwen un daut schauft bloos nich foadich to moaken. Daut kaun enne Kjoakj sennen, met de Menschen, waut du toop schaufen deist, un wie sajen, wie stonen opp fa Eenichkjeit un Dinja schaufen nich mank ons Christen ooda met dän Pastor, met een Jlied ooda met een, wäa emma. Wan wie dee Dinja loten en ons Läwen schaufen un rejieren, dan kaun uk Depression komen. Ooda em rajchten Vehältnis met Gott. Wie sent jemoakt om een Vehältnis haben met Gott, un wan du daut Vehältnis nich schaufen deist, daut kaun ons waut brinjen. Soo, Vehältnis haft een sea, sea grootet Dinkj doamet to doonen, daut wan daut nich schaufen deit, dan met eemol weet ons Vestaunt sikj doa bloos nich mea Rot, because wie sent jemoakt fa dit een Dinkj, un nu sent wie soo aus een Fesch en een Desert. Wie weeten nich, waut wie sellen doonen, because wie sent nich jemoakt fa dit, wie sent jemoakt fa dit, un daut es doa nich. Un soo dan weet wie ons eenjemol nich Rot doamet. Un daut aundre groote Problem es onse Omstend. Un dit sent välmol Dinja, wua wie nuscht met to doonen haben, waut wie goanich han kunnen väabieejen, wada daut es nich om die sajen, du kaust en Depression sitten bliewen, opp kjeene Wajch, daut saul daut Jäajendeel doonen. Oba välmol weet wie nich, wuarom wie met eemol en een State von Depression nenkomen, wua aules soo schwoa es. Un wie jleewen, wie han oppjepaust, wie jleewen, wie han nuscht oajch jedonen, wie jleewen, wie läwen goanich en Sind un aule Dinja. Oba välmol onse Circumstances, onse Dinja, waut doa sent em Läwen passieet, Dinja, waut wie goanich väabieejen kjennen. Daut kaun to doonen haben met, ekj weet nich, du hast Kjrich en de Welt, ooda du sent drieje Joaren, ooda du hast met eemol een Deel Jelt veloaren, waut du doa nuscht met to doonen hast, ooda waut emma doa en diene Circumstances passieet, ooda en diene Omstend passieren, ooda daut du hast Krankheit, ooda veleicht es doa wäa jestorwen en diene Famielje, du kaust daut goanich väabieejen, oba de Dinja sent doa passieet. Nu, wan soone Dinja passieren, daut kaun Menschen waut doa brinjen, daut dee en Depression sent, ooda eene Rieej von soone Dinja, met eemol wada, daut Vestaunt weet sikj doa goanich Rot met, because wie wieren jemoakt aum Aunfank om nich aul dise Dinja doonen. Wie wieren jemoakt om em Goaden Eden läwen. Oba ons Vestaunt weet sikj dan nich met dise Dinja. Dan met eemol sent doa feine Menschen, soo aus Elia, waut doa aul dise groote Dinja beläwen deed, oba daut es bloos met eemol too väl. Un dan komen Menschen doa han un dan sent en Depression. Wada, daut es nich, wan et nich diene Schult es, daut meent doa wada nich, daut daut nich diene Schult es, daut du doa rut kaust. Vesteist, waut ekj saj? Wan et uk nich diene Schult es, daut du doa bennen best, eenjemol, du kaust doa waut met doonen, daut du doa rut kaust. Un daut es krakjt enn wäa du best, daut es krakjt enn woo lang du doa best bennen jewast ooda wua du best, du kaust doa rut komen. Un daut es de Woarheit. Un soo, nich en diene Bubble sitten bliewen, sajen, okay, daut haft bloos Sult. Daut es nich, waut wie proowen to sajen. Daut saj ekj doa to sajen, daut eenjemol, wan dise groote Dinja passieren, dan kjenn wie ons een bät bäta stiepren un sajen, ah, veleicht woa ekj mol aun mien Denkjen besonda Attention jäwen, daut Depression nich mol eemol woat aunfangen, äwadäl to komen. Un daut latste Dinkj, un een sea wichtjet Dinkj, wua wie eenjemol von vejäten, es daut wie sent nich bloos Kjarpa, wie sent nich bloos Seel, wie haben nich bloos een Denkjen un Jefeelungen, wie haben uk een jeistlichet Poat, waut wie välmol säden. Un dit kaun eenjemol een grootet Pak sennen. Aus wie daut seenen ooda nich, wie connecten met Jeista. Wie sent en Jemeenschoft met Gott, met dän Heiljen Jeist, oba wie läwen uk en eene Welt, wua beese Jeista sent, un daut es de Woarheit, aus wie daut jleewen ooda nich. Un soo eenjemol kjenn wie jeistlich aunjejräpen woaren. Because de Bibel sajcht ons en Efeesa Kapitel 6, dee sajcht daut wie sellen ons daut Jeschirr auntrakjen, wan wie haben met beese Jeista to doonen, waut en de beese Diestanis harschen, ooda en Diestanis harschen doonen, en de beese Macht, waut en Diestanis harscht. Un soo, wie motten ons lieren, doa uk fa opptopaussen, because eenjemol es daut jeistlich, waut ons passieet, un soo, ons Vestaunt weet sikj doa goanich met, un dan komen wie en disen State nenn. Wada, dise vea Dinja, dee jäw ekj junt, bloos toom junt sajen, fa waut jie kjennen oppaussen. Un waut du, wan dien Engine Light mau emol aunkjemt un du Depression, daut jeit schlajcht un du weetst nich wuahan, dan fang mol aun met eemwäm spazieren. Fang aun von to vetalen. Fang ut, en waut fa Areas von dien Läwen fält Attention ooda wua du fält met to schaufen. Nu, ekj well junt hia waut wiesen, waut ekj jleew, waut väl halpen, om daut gaunze Dinkj een kjlien bät kloara trajcht to kjrieen, besonda wan et met ons Denkjen to doonen haft. Un ekj wull daut soo een Boom vesieekjen to wiesen, daut et een bät bäta sitten blift. Ons Denkjen es enjestalt hauptsächlich en dree Poats. Un daut bowaschte Poat von ons Denkjen, daut es ons conscious mind, daut es ons bewusstet Denkjen. Dit es daut Poat von ons Denkjen, waut wie met Fliet äwadenkjen doonen. Wan ekj to junt krakjt nu wudd von fleeschfoawje Elefants vetalen, dan denkj jie aul aun fleeschfoawje Elefants. Un jie weeten daut, daut jie daut denkjen doonen. Daut es dien bewusstet Denkjen. Daut es daut, waut du met Fliet deist denkjen, ooda waut du hia bowen bennen hast un du weetst daut, du best bewusst, du best conscious doaräwa, waut du denkjen deist. Dit es een grootet Poat von daut Läwen, waut wie läwen. Wie vetalen eent waut met Fliet, wie sent met Fliet bie de Sach, wan wie denkjen doonen. Un soo daut es een Poat von ons Denkjen. Daut aundre Poat von ons Denkjen sent soo to sajen de Wartlen von dän Boom, un daut es dien onbewusstet Denkjen ooda dien non-conscious mind. Nich unconscious, wan wie unconscious sent, dan haben wie ons utjenockt, okay? Oba dien non-conscious mind es daut unja ooda onbewusste Denkjen, wua wie goanich, woo erkjläa ekj dit? Dit es een grootet, grootet Poat von dien Läwen. Oba dit es nich daut Denkjen, waut du met Fliet emma aun denkjen deist. Dit es daut Poat en dien Läwen, wua du aul diene Weisheit, aules waut du weetst em Läwen, daut hast du doa bennen. Du denkjst doa lang nich emma aun, oba daut es doa. Un dit Poat von dien Denkjen es aule Dinja, waut die scheen jegonen, aus du een kjliena Jung, kjliene Mejal wieescht, aule Dinja, wua die die han wee jedonen, dee sent doa. Dee sent doa bennen. Un daut sent Jedanken, daut sent diene Emotions, daut sent diene Jefeelungen. Okay? Un dit es 90 bat äwa 90 Prozent von aul dien Denkjen es hia soo unja dise Wartlen bennen. Un wan jie soo sent aus de mieeschte Menschen, dit Denkjen es eensjemol gaunz vesoddat. Wie sent goanich met Fliet en dit Denkjen bennen, oba daut es doa. Jeit junt daut noch mol soo, daut jie weeten irjentwaut, oba jie weeten nich, waut jie weeten? Well, daut hieet sikj veleicht funny, oba du weetst irjentwaut sajen, un die felt irjentwaut bie, un du hast daut opp de Spetz von diene Tung, un du weetst nich, woo du daut noch mol sajen wurscht ooda waut daut wia. Daut meent, daut dien Denkjen, dien bewusstet Denkjen, dee prooft Kontakt to moaken met dien onbewusstet Denkjen, doa unjen. Un daut es doa irjentwua, oba du finjst daut nich, wan daut doa unjen vesoddat ooda derchenaunda. Okay? Wie haben een meddelstet Poat, waut wie een unjabewusstet Denkjen ooda dien subconscious es. Un daut es daut Poat, waut doa eensjemol een Connection moaken deit un waut doa eensjemol Jedanken von doa unjen väabrinjt no bowen. Un soo, dee moakt basically dise Connection von doa unjen un dee brinjt Jedanken äwa däl. Haft junt mol soo jedonen, daut jie spazieren met irjentwäm, jie vetalen met irjentwäm, un dan komen de rajchte Dinja opp, un dan felt die waut bie, waut du doa to sajen west, un daut hast du irjentwua unja en dien Box von Weisheit bennen, un daut kjemt bloos äwa däl, un du deelst daut met, un daut halpt. Doa haft Gott ons daut jemoakt, daut wie haben doa väl Weisheit doa unjen bennen, ooda wie haben doa väl Dinja doa unjen bennen, un dan kjenn wie daut to de rajchte Tiet connecten un doa väabrinjen. Wan doa too väl Dinja en ons Läwen passieren, waut doa sea wee doonen, un bloos daut jie weeten, hia en dise Box von dien Jedanken, doa unjen mank de Wartlen, doa soo sent uk aul diene Weedoag bennen, waut du en dien Läwen begonen hast. Aul dee Dinja, waut de Menschen to die jesajcht haben, waut sea wee deeden. Du hast dee veleicht met Fliet proowt to vejäten, oba dee sent doa irjentwua doa bennen. Un soo, wan wie met dee Dinja nich jehaundelt haben en ons Läwen, dan eensjemol komen dee doa väa. Un dee komen bie dien conscious mind, bie dien bewusstet Denkjen, un dan weet wie ons doa goanich Rot met. Daut deit wee, daut es onjemaklich. Ooda, wan du mol best en Depression jewast, dan woat dit veleicht fa die Senn moaken, un dee von ons, waut doa veleicht kjeenmol sent bennen jewast, woat daut veleicht äwahaupt nich Senn moaken, waut ekj well sajen. Oba wie kjennen uk mol en eene Bubble sennen, en ons Denkjen, wua daut soo schwoa es, daut du weetst goanich mea, waut du denkjst. Daut du soo diesta best, daut du weetst goanich mea, aus du waut denkjst ooda aus du äwahaupt nich waut denkjst. Daut feelt sikj soo, aus du hast dien Vestaunt veloaren. Daut feelt sikj soo, aus du hast goanich Rot, wiels de Dinja, waut die sullen denkjen, dee denkjen die nich, un de Dinja, waut die nich sullen denkjen, dee denkjen die, un du weetst nich mea, aus du daut denkjst ooda nich denkjst, ooda waut du vejäten hast. Dus, wan een State von Depression kaun schwoa woaren, daut es waut doa eensjemol passieet, because dien conscious mind un dien subconscious mind, dee weeten sikj, un dien unconscious mind, dee weeten sikj goanich Rot. Un du jeit aul dit Vesodade aun. Nu, ekj well daut nich bloos schwoat un diesta moaken, ekj well hia sajen, daut es reality, daut passieet eensjemol to Menschen. Un daut es wuarom, wan een Mensch en Depression läft, dan weet dee sikj goanich Rot met dit. Okay? Oba doa es väl Hopninj fa, because hia es daut goode un daut sea, sea goode Dinkj. De Dinja, waut die passieet sent en diene Vegangenheit, dee brucken die nich definen, dee brucken die nich bestädjen. Daut es goanich, waut du best. Du kaust doamet haundlen un du kaust eene bätre Tookunft moaken met daut du met eemol aunfangst met Fliet to unjaschaufen. Nu vejät daut nich, waut ekj junt well sajen. Wan daut soo daut es, dit Denkjen haft Gott wundaboa jemoakt, oba wan en de Welt, wua wie läwen, en de Dinja, waut doa to ons passieren, en de Entscheidungen, waut wie eensjemol jemoakt haben, dan es daut aula toop vesoddat. Oba du un ekj, please, please horch. Krakjt nu, woo lang du best en Depression jewast ooda woo deep du best benn jewast, daut jeft nich soont, daut doa nich Hopninj es fa die. Because jiedet Mol, wan du en Jedanken von doa unjen rut kjemst, dee kjemt derch nu dien bewusstet Denkjen, dan hast du de Krauft, doa waut met to doonen. Eent bie eent bie eent, proowen dise onjemakliche Dinja, waut doa en dien Läwen passieet, aunfangen met to schaufen. Un ekj well hia nich soo dit en Denkj hoolen. Bloos dee Dinja, waut doa derchkomen, sent dee, wua du kaust waut met doonen. Un soo dan mott wie eenjemol met Fliet ons Tiet nämen, om doa mol Dinja rutholen un met dee Dinja haundlen. Dit es wuarom väl Menschen sikj bloos betäuben. Because doa komen soo väl Jedanken eenjemol väa, un enne Städ doa met haundlen, dee heelen loten von Jesus, un soo aus wie väajet Mol säden, dee unja een Kjriez brinjen, wua Jesus dee han well no Jesus brinjen, dan doo wie ons bloos betäuben, bloos proowen von to vejäten. Un daut woat emma dolla vesodat. Un soo, waut wie ons wellen lieren, met Fliet gonen, Jedanken holen, un dan doamet schaufen, dee heelen, dee äwa Deel brinjen. Un ekj well junt een poa praktische Tipps jäwen, om met jewesse von dise Dinja to haundlen. Ekj jleew, daut woat junt un de Menschen, waut jie met haundlen, väl halpen. Un soo, ea ekj doa han go, well ekj junt bloos sajen, nich vejäten von daut, daut meent nich onbedinjt emma daut es domm. Wan du soo dise Dinja väakomen, daut meent nich, aules es nu ut met die. Daut meent bloos, daut es een Signal, daut doa fält eent met to haundlen, okay? Daut es bloos een Sign, waut doa sajcht, hey, doa fält met Dinja to schaufen. Un enne Städ bloos betäuben, un enne Städ bloos unjadrekjen, un enne Städ bloos proowen von to vejäten. Nu, een Dinkj, waut wie aus Kultua väl mol nich han vestonen, un daut veleicht enne Welt aulawäajen veleicht meist es daut, oba wie aus Kultua han sea leicht to onse Menschen emma jesajcht, wan wie waut feelen, daut wie woaren daut bloos aun Sied schmieten un wajchschmieten un doavon vejäten. Wan wie roaren, dan sajen dee to ons stell sennen, wan du doll best, dan sajen dee, du best een Domma, un waut emma Jefeelungen doa väakomen, ha wie jelieet, nich von to vetalen, wie han dee jelieet, doa nunja to drekjen. Un daut es nich fein jewast. Wie hauden sullt onse Menschen lieren un sajen, waut sent diene Jefeelungen? Un ekj well han, dit sell jie hieren. Negative Jedanken sent nich emma jeftje Jedanken. Okay? Negative Jedanken sent nich emma toxic. Un waut ekj doamet meen, daut es daut, wie kjennen nich bloos negative Jefeelungen bloos unjadrekjen un nich doamet haundlen, because daut es, wua Depression eensmol häakjemt. Un dan äwa däm weet wie ons soogoa mea met. Wan wie negative Jedanken han, wie motten ons lieren to sajen, woo wie ons feelen. Okay? Un wie Menschen sent uk nich jewant sajen, woo wie ons feelen. Wie vestonen ons doa nich met. Wan ekj saul sajen, woo ekj mie feel, daut es je toom schämen. Ekj sie een groota Aumtje un kjeena brukt weeten, woo mie daut jeit, right? Ooda waut deit dien Aumtje, dien Maun, wan du frajchst, woo daut jeit? Daut es je mol met. Wie woagen ons meist nich von onse Jefeelungen to vetalen, right? Oba wan irjentwäm daut domm jeit, dan saj wie bloos, woo jeit daut? Dan saj wie entwäda scheen ooda domm, oba wie sajen nich, woo wie ons feelen. Un wie han eene gaunze Rieej von Jedanken ooda Jefeelungen, waut wie en ons Läwen han, waut wie mol soo met Nomen nanen. Ekj feel mie nich bloos domm, ekj feel mie angst, ekj feel mie auleen, ekj feel mie doll, ekj feel mie betta, ekj feel mie beschämt, ekj feel mie nich jewult, ekj feel mie veloten, ekj feel mie jerinj, ekj feel mie ladich, beleidicht, trurich, ekj feel mie kontrolieet, ekj feel mie onsecha, ekj feel mie utjenutzt. Waut emma du die feelen deist, dit sent bloos een poa von väle von de Jefeelungen, aulsoo emotions, waut wie han. Oba eent von de Uasoaken, wuarom wie nich vestonen met Depression to dealen un met dit Soddaklompen, waut wie doa unja han, es wiels wie weeten nich, waut wie feelen. Wie han ons nich jelieet to sajen, waut wie feelen. Un doawäajen saj ekj, Research wiest, wada Psychologen, waut doa han väl christliche Gruppen, waut doa han met dit jehaundelt, dee sajen emma wada, daut dee Gruppen, waut sikj met Fliet woagen to sajen, woo dee sikj feelen, äwa Dinja, waut doa wee doonen ooda domm gonen ooda waut doa nich schaufen, dee komen eenjemol bennen 8 Doag, han dee soo sea jewossen met äa Denkjen un äa Vestaunt, daut daut meist nich to jleewen. Bloos wäajen dee han sikj jewoagt to sajen, woo dee sikj feelen un op to sennen. Daut es wuarom soone Gruppen aus Caring for the Heart ooda irjentwoo, wua jie woaren Counseling bie de christliche Gruppen, dee woaren junt lieren, doot von june Jefeelungen vetalen. Nich bloos dee doa unjadrekjen, wan wie dee doa rutkjrieen, wan wie seenen, waut doa bennen es, oba dan wan wie dee bie een Nomen nanen, wan wie sajen, woo wie ons feelen, oba hia es, un wan wie dee unja een Kjriez brinjen, wan wie dee doa han brinjen, wua Jesus dee betolt haft, un wan wie dee loosloten. Hia es daut groote Problem, waut wie eenjemol doonen un wua wie daut derchenaunda han. Nu hab ekj to junt jesajcht, daut negative Jedanken sent nich onbedinjt jeftich. Oba hia es, wua daut jeftich woat. Wan du een negativen Jedanken nemst un du denkjst doaräwa un du dreist dän doa un wada un wada un wada un wada un wada, dan jeft daut eene Zuchbon en dien, nich bloos Denkjen, oba en dien Vestaunt, daut dien Vestaunt soo daut wausen deit. Okay? Daut meent, daut wan wie bloos emma negativ denkjen un äwa wadakjäwen un nodenkjen, woo schlajcht ekj daut hab, woo sea daut äwa mie toom jaumren es, un daut, well, ekj sie Depression, wan dit passieet. Un wan wie dee Sort von Denkjen bloos dreien, dreien, dreien loten, dan kaust du jlikj doarut. Wiels du latst die jlikj Tiet toom mol de aundre Wajch denkjen. Nu, doawäajen saj ekj, wan wie dee nanen, wan wie onse Jefeelungen nanen, wan wie seenen, woo daut jeit, oba wan wie nich daut bloos dreien un dreien un besonda seenen, daut soo toom jaumren äwa ons, un daut helt nich aun met ons, un mie lat eena wes nich schmock, un aundre Menschen sent aulemol bloos emma aula domm to mie, un dee Sort von Denkjen sent toxisch, dee sent jeftich, un dee sent ieejenkoppich un dee loten ons doa nich rut. Ekj well junt dree gaunz korte Tipps jäwen, bloos toom seenen, woo kjenn wie daut, wan wie onse Emotions soo metdeelen, seenen, woo feel ekj mie, daut ons daut woat halpen. Un hopentlich moak jie Noten, om dit nich vejäten. Oba de ieeschte Rot, een sea, sea feina Rot es dit. Lot een negativen Jedanken niemols lenja aus 5 Minuten en dien Kopp dreien. Nu, ekj weet, dit es mie rajcht enorm väl Tiet jejäft. Oba christliche Gruppen, waut met ons dit haundlen, dee sajen emma wada, du motst die een Time Limit saten. Du motst die een Time Limit saten, daut du een negativen Jedanken nich latst Schwung kjrieen. Du kaust dän vetalen, woo daut jeit, oba nich dän loten dreien. Un wan du die woascht een Tietlimit saten un sajen, daut ekj woa nich lenja aus 5 Minuten äwadenkjen, nu, soo aus ekj säd, daut es enorm väl Tiet jejäft. Ekj wudd väl leewa daut kjlanda moaken. Oba sat die eene Tiet, daut du weetst, daut du woascht niemols een negativen Jedanken, daut es krakjt nu, waut daut es, daut du een negativen Jedanken nich woascht loten äwa 5 Minuten gonen. Wäa von junt haft de latste 5 Stunden aun een Dinkj, wäa von junt kaun de Nacht nich schlopen, wan jie moaken daut schwoa irjentwaut? Jie brucken nich de Henj opphäwen. Oba wäa von junt haft von jistren aul een negativen Jedanken dreien doabennen? Ooda von ieejistren, ooda 3 Wäakj trigj? Ooda veleicht een poa Joa trigj? Du beesast die äwa irjentwäm, ooda daut es irjentwaut schlajcht jegonen un du latst een Jedanken doa dreien. Daut es waut doa jeftich es. Daut es waut ons doa nenbrinjt, daut es waut ons nich rutlat, because wie loten ons Denkjen, ons Vestaunt doa rut. Soo moak die secha, daut du negative Jedanken woascht aufmoaken. Un kaun ekj junt waut froagen? Wie wellen bloos mol seenen, daut dise Grupp, waut hia bennen es vondoag, wan dit eent von de Principles es, waut wie em Läwen jemoakt haben, daut wie wudden een negativen Jedanken en de latste 10 Joa nich haben loten lenja aus 5 Minuten dreien, woo wudd dise Grupp aundasch sennen? Waut jleefst du wudd aundasch sennen en dien Marriage? Waut jleefst du wudd aundasch sennen hia vondoag? Jleefst du, wudd daut jeendat haben? Un daut es een wichtjet Dinkj, because wie haben wada un wada jesajcht, daut waut dien Vestaunt daut dollste aun denkjen deit, daut es wua daut woat wausen. Daut es krakjt soo aus eene Stud, wua du dee wässren woascht, doa woat dee Stud woaren wausen. 2. Korinta Kapitel 10, Varsch 5 sajcht et dit: Wie nämen aule Jedanken faust, daut dee Christus jehorchen motten. Du hast de Krauft, du hast de Fäichkjeit jekjräajen, de Jedanken auftomoaken, dee doa han to brinjen, wua dee betolt sent. Kjikj no wäa daut jedonen haft, kjikj no waut et es. Nu, wie motten ons daut lieren, moak dän auf, brinj dän wajch. Daut tweede Dinkj, waut ekj junt well sajen, un dit es sea, sea wichtich, nich bloos because it's eene goode Idee, oba dit es psychologisch butajeweenlich wichtich. Wan du negative Jedanken hast jehaut, daut es krakjt een Wuat, oba du hast negative Jedanken jehaut, dan motst du die lieren, opp weinichste, fa jieda een negativen Jedanken, waut du hast jehaut, motst du die lieren, dree positive Jedanken moaken. Un wuarom sent daut dree? Because daut es noch mol de tipping point, wua ons Vestaunt es, soo steit daut. Wan wie Negativity wellen jewennen, dan mott wie aunfangen, positive Dinja to denkjen, to sajen, to schriewen, un ons Vestaunt met positive Dinja drock moaken. Wan du woascht, nodäm daut du jiedet Mol hast, nodäm daut du hast negative Jedanken jehaut un du woascht twee positive Dinja sajen, dan woat daut noch mol äwawecht kjrieen, de negative Sied. Daut mott weens dree sennen. Un waut ekj hia met meen es dit. Emma, dit es een Ratio von 2 to 3, ooda, sorry, 3 to 1. Du motst die väanämen, daut wan du negative Denkjen hast, Jedanken hast aufjeschnäden, näm die väa, daut du weens dree feine Dinja woascht denkjen. Dise Persoon haft mie dit jedonen un daut wia negativ un ekj woa daut no een Kjriez brinjen, ekj woa daut loosloten. Oba waut sent dree goode Dinja von dise Persoon? Un ekj sie mie secha, dien dollste Enemy, dee haft dree goode Dinja. Aus du doa west tostonen ooda nich. Ooda du schaufst sea schwoa en dien Läwen. Du schaufst schlajcht. Un daut es schlajcht. Un by the way, de Bibel sajcht nich, daut wie sellen fa aules dankboa sennen, oba de Bibel sajcht ons sea kloa en 1. Tessalonicha 5, dee sajcht, wie sellen en aule Loagen dankboa sennen. Nich fa aule Loagen, nich fa aules, waut passieet es, oba du hast en jiede Circumstance een Dinkj, wua du kaust fa dankboa sennen. Un du sitst nich hia, oba wie loten ons Jedanken doa eensjemol nich dreien. Un soo, wan du dit woascht doonen, daut du woascht jiedet Mol, wan du waut Negatives es, du woascht, du schnittst et auf, du brinjst et em Kjriez, dan du weens dree feine Dinja sajen. Dree feine Dinja, waut du jleichst, dree schmocke Dinja, waut die schmock loten, dree goode Dinja, waut du en diene Tookunft woascht doonen, dree feine Dinja, waut dien Partner to die jedonen haft. Doo dree goode Dinja sajen, denkjen un en die dolschriewen gonen, ooda waut emma fa die schauft, oba moak daut positiv. Un wan du dit woascht doonen, dan woat dien Jedanken nich bloos endren, oba dien Vestaunt woat endren, because doa woat eene niee Zuchboon aunfangen to foaren. Un ekj wensch, jie wudden dise twee Dinja dolschriewen un sajen: "Ekj woa dit doonen. Ekj woa dit doonen." Nich bloos fa dee von junt, waut doa sajen, jie sent en Depression, oba uk dee von junt, waut doa sajen: "Mie es daut schwoa, positiv to sennen. Mie es daut schwoa, von goode Dinja to vetalen." Nich bloos es dit eene goode Idee, oba hia es een kraftvollet Dinkj hinja, wan jie dit doonen, un daut es, jie doonen met eemol june negative Jedanken moaken fa junt schaufen, enne Städ jäajen junt schaufen. Because ons Denkjen schauft soo, daut wie doonen Habits buen, wie doonen Aunjewanheiten buen. Un daut meent, daut wan du dit woascht aunwanen, jiedet Mol, wan de negative Jedanken en dien Vestaunt kjemt, dan woat dee negative Jedanken met Fliet aunfangen positiv to woaren, woat eene Aunjewanheit woaren. Stalt junt mol väa, wada, wan wie hia bennen fa de latste 10 Joa hauden emma dit jedonen, waut wudd jeendat haben hia bennen? Waut wudd jeendat haben en dien Läwen, dien befriedet Läwen? Ekj wudd jlikj eene Grupp to seenen, waut daut deed. Ooda een Ehe to bekjikjen, ooda eene Famielje to bekjikjen, woo dit passieet. Daut latste Dinkj, waut ekj junt sajen, es dit, un dit es fa mie wichtich. Bäden un Worship, ooda bäden un aunbäden, rieet nich bloos Gott sien Hoat aun, oba daut endat dien Vestaunt. Du kaust aule rajchte Dinja dolschriewen, du kaust aule rajchte Dinja doonen, du kaust aule Minuten rajcht moaken, diene Jedanken no 5 ooda ver 5 Minuten aufmoaken, ooda jiedet Mol, wan du negativ best, du woascht dan dree goode Dinja doonen ooda sajen. Oba wan du dit nich woascht doonen, dan hast du aules jemist. Because en Jesus, saj wie emma wada, ha wie nich bloos de Auntwuat, Jesus es de Auntwuat. Un ekj jäw Gott de Ea un ekj pries Gott fa mien Läwen un fa Menschen äa Läwen, waut ut eene Depression rutjekomen. Un de jratste Uasoak es nich bloos, wiels wie daut baste, daut kluakste jedonen haben, daut es doawäajen passieet, wiels Jesus well haben, wie sellen rutkomen. Nu hia es een wichtjet Dinkj, wan wie vetalen von bäden. Wie wellen nich bloos poa Sekunden bäden, ver äten gonen ooda ver schlopen gonen ooda oppstonen. Wie wellen een Vehältnis haben met Gott. Wie wellen een Relationship haben met Gott. Un wan wie daut lieren to doonen, en een Wajch, daut wie Gott aus een Frint met spazieren, aus een leewa Voda met spazieren, ons Denkjen un ons Vestaunt endat doaderch. Un daut soo. Because waut doa passieet es, daut, wan wie ons lieren to bäden, wie doonen nich bloos Gott sajen: "Gott, enda mien Läwen" ooda "Halp mie ut Depression rut." Wan wie doonen to Gott spazieren, dan doo wie ons Hoat met Gott sien Hoat oppleien. Un dan met eemol dan woaren de Trubbels kjlanda en ons Läwen, kjikj nich, woo groot dee sent, met eemol woat Gott jrata, because wan wie ons Hoat met Gott sien Hoat oppleien doonen, dan met eemol woa wie dolla un dolla en, daut Gott sett no am opp dän Troon. Doa passieren beese Dinja, doa sent domme Dinja to mie passieet, ekj hab domme Dinja jedonen, oba Gott sett no am opp dän Troon. Un Gott leeft noch emma. Un Gott schauft noch emma, daut ekj saul mien Denkjen endren, daut Dinja sellen. Soo, wan ekj aunbäden doo un worshipen doo un met Gott en Jemeenschoft sennen, dan woaren miene Sorjen kjlanda un Gott woat jrata. Daut es kjeen Wajch omrom. Nu, wist jie daut, daut de Psychologen un Scientists, christliche Gruppen, waut dit studieren doonen, dee haben utjefungen, daut wan Menschen bäden doonen, een Vehältnis haben met Gott, dee kjennen aun een Brain Scan, wan dee dän Vestaunt scanning doonen, dee kjennen utfinjen, de Menschen, waut een Jebädsläwen haben, een Relationship haben met Gott, dee Vestaunt es, sitt mau rajcht aundasch, wan dee een Brain Scan doonen. Daut soo. Un dee haben utjefungen, daut wan du woascht 13 Minuten dän Dach bäden, fa die auleen, du woascht met Gott spazieren un de Tiet haben met Gott, daut no 8 Wäakj kjennen dee mau rajcht dän Unjascheet seenen aun een Brain Scan, woo veschieden daut sitt, wan dee een Film moaken von dien Vestaunt. Nich bloos dien Denkjen, oba dien Vestaunt. Ons Denkjen es stoakj. Un wan wie ons denkjen loten doahan rechten, woo Gott daut well, daut ons Läwen bäta schaufen, Gott es mau emma groot un wie sent mau emma nich the center von the universe un Dinja dreien nich mau emma aula om ons un ekj bruck mie nich äwa aules beleidicht feelen un es nich mea soo scheen nich toom jaumren äwa mie. Jo, doa sent aul dise Dinja passieet un Menschen sent nich fein to mie, oba daut es nich mea mien Fokus. Mau emma endat ons Denkjen, ons Vestaunt endat un Menschen kjennen ut Depression rutkomen. Mau rajchte Menschen, waut du niemols jedocht hast, daut wia mäajlich, mau rajchte Menschen, waut to wäm de Dokta schon jesajcht haud, daut wia nich mäajlich, doa rut to komen. Menschen kjennen doa rutkomen. Nu, ekj wudd jlikj daut Worship Team wudd oppkomen. Un wan du hia vondoag best un du kjamfst met, ekj well die een Deel Information jäwen. Daut es eene gaunze Häad Dinja äwa wada to kjrieen. Oba ekj wudd jlikj daut jie wudden dise dree Dinja en Denkj hoolen. Un daut es nich sea schwoa. Okay? Hoolt dise dree Dinja en Denkj, wiels daut es wichtich, wan wie en Depression sent ooda Menschen halpen en Nervenkrankheit, daut dee motten aunfangen to seenen, woo daut jeit. Dee motten äare Realität rutbrinjen, dee motten äare Weedoag, äare Emotions äwa deel brinjen. Un dee motten dee aunfangen bie Nomen to nanen, woo daut jeit. Oba wan wie daut doonen, dee bie Nomen nanen, dee dän Kjriez brinjen, no Jesus brinjen, dan woa wie doa nich von vejäten, daut wie motten dee aufschnieden. De negative Jedanken, dee woa wie aufschnieden. Woa wie dee nich lenja aus 5 Minuten doa sennen, woa wie fa jieda negative Jedanken, waut wie haben jehaut, woa wie weens dree positive Dinja doonen, sajen, schriewen, waut emma. Un äwa aules woa wie nich vejäten, daut, wan wie woaren onse Sorjen no Gott brinjen. Un de Bibel sajcht ons sea kloa. Dee sajcht, wie sellen met bäden, met prachren un dankscheen sennen, Gott aules sajen, waut ons fält. Un dan sajcht et, es dit. Un Gott sien Fräd, dee wiet, wiet, wiet äwa aules jeit, waut Menschen vestonen kjennen. Ekj well han, daut sell jie hieren. Because Menschen weeten aul dise goode Dinja, waut dee motten doonen. Wie kjennen doa goodet Rot jäwen. Oba daut sajcht Gott sien Fräd, nich dise Welt äa Fräd, nich de Kjoakj äa Fräd, nich dän Pastor sien Fräd, nich diene Famielje äa Fräd, oba Gott sien Fräd, dee wiet äwa aules jeit, waut Menschen vestonen kjennen, daut sajcht, dee woat dien Hoat, wäa weet, waut daut noch sajcht, dien Vestaunt, right? Daut sajcht, dee woat dien Hoat un dien Denkjen bewoaren. Un daut es, waut wie wellen han, saul passieren. Wan wie en Depression sent, dan feelen wie ons, aus doa es kjeen Rot. Oba doa es kjeene Idee, doa es een Himmel voll Rot fa die. Woa wie ons lieren, dise Dinja no Gott brinjen, woa wie ons lieren, doavon vetalen, woa wie op sennen doamet, woa wie dee nom Kjriez brinjen. Un toolatst, daut Vespräakjen es doa, daut Gott sien Fräd, dee woat onse Hoaten un ons Denkjen bewoaren. Soo, woa wie oppstonen, woa wie bäden un woa wie aunbäden. Ekj dank die, Jesus, fa disen Dach vondoag un fa ons hia loten toop sennen. Ekj dank die, daut du ons hast jejäft, waut wie brucken, om diene Woarheit nich bloos hieren, oba vestonen. Un du hast ons een Vestaunt jejäft, daut wie kjennen denkjen. Un ekj weet, du hast ons een sea komplizieedet Vestaunt jejäft, waut sea komplex jemoakt es. Un daut es wundaboa, wiels du wust han, wie sullen goode Jedanken un goode Memories buen. Un wie läwen en eene Welt, wua wie daut väl mol nich jedonen han. Oba wie stonen vondoag opp un wie han ons väajenomen, wie woaren daut nich loten jäajen ons schaufen. Wie woaren vondoag eene Entscheidunk moaken, wua wie sajen, wie woaren doa rutkomen. Wie woaren ut onse Depression, ut onse Nerventrubbel, ut onse Anxiety un Angst rutkomen, wiels du hast ons de Krauft jejäft, om daut to doonen. De Stäla es jekomen toom stälen, dootmoaken, toom vedoawen, oba du best jekomen toom Läwen jäwen, daut wie Läwen sellen voll opp han. Un vondoag zemorjes bäd wie fa jieda eena, waut doa sikj schwoa feelt, waut sikj bedrekjt feelt, waut sikj Angst feelt, daut du woascht Moot jäwen, Freid jäwen un sea, sea väl Hopninj wiesen, daut wie kjennen doa rutkomen, wie woaren doa rutkomen, wiels wie moaken de Staupen un wie horchen no die. Dankscheen, Jesus, fa met ons gonen, fa ons nich auleen loten. Un dankscheen fa jieda Staup. Nich bloos met ons sennen, oba ons de Krauft jäwen un ons leiden es. En Jesus sienen Nomen. Amen. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindach zemorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft han. No daut dan ha wie goode läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia kom wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft haben. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan phone ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons hia daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wan dee aun YouTube aunkomen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht disen subscribe, opp dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut en woaren.